Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n 18 yunyu 2022, s lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ tagnit akini bac ad wen-id-qeddmeɣ isallen ineggura i icudden ladɣa ɣer ddabex uḍar akked diɣenni teqsiḍin n ddunit, ad d-nawi imahat yiwet deg-sent. I ass-agi d acu i d-yerran lwelha tamezwarut, yella yiwen n lexbar yessefraḥen i d-yeffɣen tameddit akini akya, d yiwen n lexbar icudden ɣer wennar n Buxalfa, anda aselway n l'APW n Tizi Uzzu, Mass Muḥemmed Klalec, d netta i t-id-yewwin dɣa di la page Facebook n l'APW, anda d-yella belli, mbeɛd imi d-ḍran akkit les efforts i xedmen, bien sûr, gar-asen netta, donc ad yili imḍebbren n tmurt rnan-d yiwet tkebbanit n tmurt n Ṭṭurk bac akkenni ad tɛiwen di lebni, deg uɣiwel diɣenni, lebni n unnar akini i iṭewlen, annar n 50000 imekwan, akken teẓram, yettalin akka dihina, deg ubrid n Buxalfa. I Buxalfa, deg ubrid n Buxalfa. Donc ad tt-installin incessamment. Ad wen-id-fkeɣ dɣa directement akka le message akini, d ayen yessefraḥen bac ad ifak unnar-agi s lɛejlan, akka tettwalim dakini, APW, nouveau stade, ɣef uwhi n 7:30 i d-yefka Mass Muḥemmed Klalec, i d-yefka asali akini, neɣ l'information akini, yenna-d: grâce à la multiplication des dispositions et des efforts pour la livraison du nouveau stade de 5000 places couvertes de Tizi Ouzou, dans les délais prévus, une deuxième entreprise turque est retenue et sera installée incessamment. Elle interviendra dans les travaux propres à la structure principale, travaux tout corps d'État. Donc, yestenya-t Mass Muḥemmed Klalec, aselway n l'APW n Tizi Uzzu. Donc, waki d lexbar yessefraḥen, bien sûr, xaṭer, yeɛni, la JSK tuḥwaǧ annar lɛali, ttrajun akk imsebɣiyen neɣ imferrǧen n la JSK bac ad ifak unnar akini, akken ad turar akken iwata, xaṭer annar umenzu n novembre, am akken iɛedda-t lweqt-is, akken iɛedda lweqt wennar n Ukil Remḍan, anda tewwi les premiers championnats, bien sûr, tarbaɛt n la JSK, ur nekkrut ara lxir n wennar Ukil Remḍan akked d umenzu n novembre. Annar umenzu n novembre, anda bdan ttɛawaden-as i le terrain. Donc, ttɛawaden-as, u ad winna ad yili, ad yewjed i la saison akini i d-itteddun ar zdat-neɣ. Ilaq diɣenni ad as-xedmen imekwan anda ara ttɣiman yimferrǧen, axaṭer akken teẓram, la CAF tura tesseḥres ɣef temsalt akini. Ilaq ad xedmen ttawilat akini akkit, ad d-heggin même i la VAR, amek ara xedmen la VAR deg unnar akini, akken ad turar dakini terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ma dɣa tuka-d di la Ligue des Champions aseggas-agi, xas akkenni yella weɣbel akka tura, dans l'immédiat yella weɣbel, ad nuɣal ɣur-s, bien sûr. Donc, voilà, d asali i bɣiɣ ad d-bduɣ yis, donc, d annar akini n Buxalfa. Ncallah, bien sûr, ad ɛejlen ad t-id-faken. Umbeɛd, bien sûr, tura diɣenni, la JSK, akken teẓram, tekcem deg uɣeblan ussan akini, mbeɛd imi i d-teḍra ṭṭlaba meqqret fell-as, d ayen yessawḍen aselway-ines, Mass Yazid Yarican, yefka-d la démission-ines, deg imir ur d-iban ara. Ar tura mazal un silence complet, xas yeɛni tteffɣen-d isallen s ttawilat n les pages i yettabaɛen la JSK, donc au plan officiel, ulac d acu i d-yernan, ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib deg uxxam n la JSK. Ayen akkit d lhedra, d les spéculations, yezmer yella wayen iṣeḥḥan, yella imahat ayen ur iṣeḥḥan ara. Dɣa gar yisallen i fi yeqwa lhedra ass-akini, bien sûr, d asleɣmay ajdid, ad yili imahat imḍebbren n la JSK ttafqen fell-as, wakini d yiwen n tmurt n la Belgique, José Riga. José Riga, ad wen-id-nesken tteswira-s dakini. Donc, José Riga, donc, d wakini i tettwalim dakini, le Belge José Riga, qqaren aṭas les pages, aṭas, llan ineɣmasen diɣenni yettwassnen s les pages-nsen, ils sont sérieuses, nnan-d belli ad yili d netta ara yuɣalen d le coach n la JSK. Tura, officiellement, il n'y a rien, mais nekkni ad ken-id-nxebber quand même, ad d-nini, u ad d-nxebber anwa i d José Riga-yakini, d yiwen unaddal, d yiwen unaddal, donc, ilulen di 30 yulyu 1957, yesɛa 64 iseggasen di leɛmer-is, donc, kam netta, kam Ɛmer Swayeḥ iruḥen, mazal-it ixeddem akkagi, arma d taggara n yunyu-yakini di terbaɛt neɣ, imi qelbeɣ, imi xedmeɣ les recherches, mazal-it ad ikemmel normalement, donc, di terbaɛt iwumi qqaren URSL Visé. Akka i s-qqaren, ur ẓriɣ ara d terbaɛt, ur tt-ssineɣ ara. Donc, yebda leqdic di terbaɛt akini ass n 14 tuber 2019, ad ifak lkuntra-ines 30 yunyu akini 2022. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef José Riga, aṭas n trebbuyaɛ i ɣur yeqdec, gar-asent tella yiwet terbaɛt yettwassnen nekkni ɣur-neɣ dagi di Lezzayer, c'est Club Africain n Tunes, donc, yettwassen akkagi. Tura amek ma yella yezmer ad iqabel timsal dakini di la JSK? Ur ilaq ara kan ad nettu acḥal aya di 4 snin ayakini, rebɛa isleɣmayen, donc, s netta, s wakini, rebɛa isleɣmayen i iɛeddan dakini di la JSK, akken teẓram Franck Dumas, umbeɛd Hubert Velud, umbeɛd Denis Lavagne, mazal Sṭembuli diɣenni, donc, Sṭembuli d rebɛa, netta mačči d, c'est pas un Français, mais c'est un Belge de l'Union européenne. Ma nezmer ad t-id-nini akka, myaqraben akkit. Ulac les frontières dihin gar-asen. Donc, myaqraben akkit. Donc, c'est le cinquième coach ara d-tawi la JSK. Ma dɣa d ṣṣeḥ, mazal aṭas les pages i d-ihedṛen fell-as, i d-qqaren dayen, fran-tt yid-s, meɛna ar tura ur d-iban ara amek i tt-fran d uselway n la JSK, netta i démissionné. Wi yefran tamsalt yid-s, amek ara d-iruḥ aselway, mazal ur d-iban ara fell-as. Ass-agi kan di compétition wwin-d belli yerza ɣer Fransa, donc deg uɣmis n compétition, nnan-d belli Yazid Yarican yerza ɣer Fransa, ad yili, ad yuɣal ass n ttlata-yakini ɣer tmurt, akka d-tettwalim dakini, donc Yarican de retour au pays au plus tard mardi. Au plus tard mardi, ɛla ḥsab akken i d-ketben dakini di compétition, nnan-d ad yili imḍebbren akk n la JSK, atnad deffir-s bac ad t-ɛiwnen, bac ad bedden ɣer weɣbel yesɛa, aɣbel n tedrimt, akken teẓram, yella-d un problème imi d-kecmen yedrimen n Cosider, neɣ une première tranche n Cosider, akken d-tekcem kan, yeḍra-d le blocage, le compte n la JSK, umbeɛd netta iḥar amek ara iqabel tilufa. Yenna-yak nekk ur zmireɣ ara ad xedmeɣ dans les conditions akini, d yiwen le communiqué, ad ɛiwdeɣ ad wen-t-id-ssekneɣ kan akka, le communiqué anda yedémissionné d wakini. Tzemrem mbeɛd ad tḥebsem la vidéo neɣ ad d-tuɣalem ar deffir ad twalim d acu i d-yellan di le communiqué-akini. Yenna-d: j'ai pris la décision de me retirer des affaires de la JSK par dégoût des actes abjects des ennemis du club et l'absence de tout soutien et d'encouragement. Voilà d acu i d-yenna Mass Yazid Yarichène. Bien sûr, aṭas n yimferǧen i yebɣan ad d-yuɣal, llan wiyiḍ, am wakken yeqqed-asen tasa-nsen, bɣan ad iruḥ. Kul yiwen amek i yettwali tamsalt-agi. Llan wid i t-ikritikin, nnan-as ur ilaq ara deg ad d-tafeḍ aɣbel, ad tdémissionniḍ, parce que mi ara tdémissionniḍ akkenni, d aɣbel ara ternuḍ i uɣbel. Ilaq, il faut résister, il faut prendre du temps, il faut prendre les décisions i ilaqen, mačči kan à la première occasion ad tdémissionniḍ neɣ ad txedmeḍ akkagi, xaṭer tura c'est la deuxième démission. La prochaine fois diɣenni ma yella yeqqel-d, ma yella yeqqel-d tikkelt-agi diɣenni, donc ad iqabel taswiɛt, ad t-ɛiwnen, la prochaine fois ma yedémissionné, ad tuɣal am akken qqaren, c'est pas sérieux. Un responsable, mačči à la première occasion ad yedémissionné, ilaq ad yuqem, ilaq ad ibedd ɣer tlufa, ad tent-id-yexpliqui, ad yeṭleb lemɛawna, ad yazzel, ad yesteɣbel, c'est comme ça. Donc aṭas n wid i s-reprochen, xas bedden ar tama-s, nwala-t di les réseaux sociaux, xas bedden ar tama-s, nnan-as ilaq ad tkemmleḍ, lxedma i txedmeḍ d lɛali-tt, meɛna ad démissionner akkin kan akka, ur ilaq ara, ça va perturber même tarbaɛt n la JSK. Voilà. D aya i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc ar tura ur d-iban ara amek, ma d-yuɣal neɣ xaṭi, xas yeɛni lkesra qqaren ad d-yuɣal, ad yuɣal ɣer wemkan-is, u ad ikemmel amecwar-is d la JSK. D acu kan, bien sûr, mazal iɣeblan-nni, ur d-telli ara la communication fell-asen, iɣeblan la Ligue des Champions ma turar neɣ xaṭi, ma tt-engagé neɣ xaṭi, les conditions n la CAF, akken i wen-t-id-nenna abrid iɛeddan, mačči am zik, beddlent, gar-asent, nniɣ-awen-id, uya d une équipe féminine, ilaq ad engagin rapidement une équipe féminine ara d-yekkin ar zdat, ilaq ad tesɛu une équipe féminine pour être qualifiée di les compétitions africaines. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Il n'y a pas grand-chose, kulci yeṭṭes. Teqqel lwelha, bien sûr, ɣer la FAF. La FAF, anda tura yebda srusuyen zzmamat n les candidatures, neɣ les dossiers de candidature, sɛan arma d ass n 26 yunyu yakini, anda, bien sûr, umbeɛd ad étudien les dossiers ass n 27, ass n 27 akked ass n 27, arma d 11 n yiḍ. Umbeɛd ad d-fken la liste n wid semḥen bac ad d-ikkin. Sin ɣer-s ad xedmen wid imi rejetin les dossiers-nsen, xedmen les recours ass n 30 yunyu, juin. Donc, umbeɛd ad d-teffeɣ la liste définitive i taggara n wass n 30 juin. Sin ɣer-s ad d-tili l'élection, l'Assemblée Générale élective, anda, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen, c'est toujours les mêmes figures i yesselḥan tarbaɛt, i yesselḥan ddabex uḍar i tmurt-nneɣ, c'est les mêmes ara d-yuɣalen, wa ad iruḥ, wa ad d-yuɣal, wa ad yeqqim, wa ad iruḥ. Voilà, ma d le niveau du football, twalam ar wanda yewweḍ. Nwala kra n les vidéos anda hedreɣ-awen-id iḍelli fell-asent, d imḍebbren imezwura n le football national, anda ttembaddalen yir awal, ttembaddalen yir awal akkagi, wa yettgalla deg wa, nwala amek yiwen imḍebber yettgalla deg yiwen imḍebber diɣen i terbaɛt, wayeḍ diɣen ttemjadalen yiwen umjadal, nezmer ad as-nini d amjadal igerdan, ils ne sont pas à la hauteur ad xeddmen leḥwayeǧ akkenni, surtout anda llant les caméras, amer d lebɣi ad sɛun la réserve, le droit de, l'obligation de réserve, d tasusmi di teswiɛin akka am tidak-nni, ur ilaq ad ttilint les provocations, kullec ad yili s lqanun, kul yiwen s lḥeqq-is diɣen ad t-yawi, mačči ma yettɛeggiḍ ara yawi lḥeqq-is, yiwen yesɛa lḥeqq-is, il y a des procédures, il faut les respecter, diɣen les procédures-nni, axaṭer nettwali akka di football national, tiswiɛin, aṭas i ccetkayen, akken i netbeɛ la procédure, meɛna il n'y a pas de, ulac le retour, neɣ ad as-ǧǧen ama la dernière minute bac ad s-id-rren i yiwen ma yesɛa lḥeqq neɣ ur yesɛi ara. Ayakini amer d lebɣi ad yettwakkes akk, ma yella dɣa imḍebbren akkin yesɛan deg wul-nsen tamurt, l'intérêt n tmurt akked l'intérêt n la jeunesse-nneɣ, l'intérêt diɣenni n le football national. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, qqimet-d yid-neɣ ad d-nuɣal ad d-nawi ɣef isallen nniḍen i d-nḥawec i wass-akini. Ladɣa, acu ad d-nini, ad d-nawi awal imahat ɣef le gala i yexdem Ɛmur Ɛebdennur, yiwen unaẓur yettawin tizlatin icebḥen s waṭas, yesɛan lmeɛna, i ixedmen ass-akini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, yexdem yiwet n tmeɣra n ccna. Mazal ad yexdem tayeḍ ass n 21 juin akini deg Ɛeẓẓugen, d akini rrif n Tizi Uzzu, à 40 kilomètres de Tizi Uzzu. Ad yexdem tameɣra diɣenni di l'annexe n la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, dinna deg Ɛeẓẓugen, ɣef 8 n yiḍ. Arzut ad twalim, yettɣenni tuɣac lɛali icebḥen, voilà. Donc, c'est rare diɣenni teswiɛin am tikini anda, xas akka yebda, tura kan yebda unebdu, neɣ ad yebdu le 21 justement, officiellement. Donc, voilà, anebdu d timeɣriwin di tudrin, ur neẓri ara aseggas akini, mazal ur d-iban ara ma d-ilint tmeɣriwin di tudrin neɣ xaṭi. Qqimet-d sɣimat yid-neɣ, axaṭer ma yella kra ad t-id-nawi, ma yella kra ama d ayen yeɛnan addal, le sport, ama d ayen yeɛnan la culture, nḥemmel ad d-nawi, ad nkuli à l'actualité, ad nwali d acu i d-ittilin, wa wen-t-id-nawi dakini. Voilà. Donc, dɣa imi d-nehder idles gar-aneɣ akka yumayen, ass n 20 akini, ass n 20 akini yunyu, d wid d-issawalen sihna, ilaq ad tessawalem s Viber, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, siwlet-d s Viber. Wid i d-issawalen s tilifun dihna, je ne peux pas, ur zmireɣ ara, yeṣɛeb-iyi bac ad contrôliɣ la communication, amek ara tt-id-sɛeddiɣ. Donc, gar-aneɣ yumayen, ass n 20 alamma d ass 24 yunyu akini, ad d-yili yiwet n ddurt, akka tettwalim dakini, une semaine artistique deg taddart Iɣil Teqdibin. Takini d yiwet taddart i d-yezgan lǧiha-yakini n Mɛatqa. Donc, tzemrem ad terzum ar dihina, ad twalim akkit leqdicat i d-heggan dihina, ad twalim ar wanda ssawḍen tudrin-nneɣ, xeddmen leqdicat d lɛali-tent, d waki d lprogram i d-xedmen, bien sûr, ma tebɣam ad twalim le programme, d waki i d le programme. Voilà. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, pratiquement, c'est le plus important. Ayen nniḍen ur bɣiɣ ara ad nekcem i les polémiques tura, akked diɣenni les infos intox, kul yiwen amek yettawi, kul yiwen amek yefhem timsal, ur nkeččem ara deg-sent, nekkni ad d-nawi l'information, wa newwet ad nɛeddi.